Ja prvi! Jel me to oči varaju? Samo da ne zakasnim na keksi party. Keksi? Keksi party! Već su navalili. Gubi se, crsa, to je moje! Mogu se ušuljati, dečki, ptić mi je gladan. Nema šanse, Robert! Moj keks, to je moj keks! Ko je jamio? Ne driblaj! Prvi sam je vidio! Ići sad! Dođi, tatici! Imam ga! To! Nemojte me izdat, krila moja, ne želim zakasniti! Dragi moji kolege, ptići su se izlegli i moramo se posvetiti edukaciji našeg potomstva. Još malo! Što prije svladaju... Opa! Čuvaj! Sorry! Žurim! Vrapci! To je to! Keks na X! Bravo ja! Jesam zakasnio? Nisi, ljubavi. Došao si u pravi čas. O, imamo i gozbu. Slavimo svečani trenutak. Richard, tvoj tatica je tu. Isti ja u toj dobi. To je moj sin. Nestrpljiv kao ti, definitivno. Oh, A i inteligentan kao tatica. hajde, možeš ti to. Hajde, Richard, guraj. Robert! Izabrao si krivi dan, stari. Tko je to tu? Richard. Pa zdravo, Richard. Ja sam Aurora. Dobro. Evo. Fino je, ha? A gdje su ti roditelji? Mama. O, ja nisam tvoja... Oh. Dođi, hajde. Što ću sad s tobom? Čvrsto se drži, Richard. O, nema ribe. Što je to, žabe? Ne, Max, to je... O, Klaudije, ljubavi. Jedan nesnosni vrabac je upropastio moj govor. Napasti! Što je za večeru? Dragi, htjela bi o nečemu razgovarati s tobom. Gubi se! Aurora? Klaudije? Max? Niči to! Ovo je... Richard!
Miči se! Što on tu radi? Baš je fora. Može ostati na večeri. Ne dolazi u obzir. Mičite taj čičak od mene. Idi se malo igrati s njim, Max. Idemo na jahanje, Richard. Fuj. Našla sam ga samog u gnjezdu. Vrapci. Jedna roda nikad ne bi napustila svoje dijete. Nisu imali šanse, Klaudije. Gnjezdo je bilo razoreno. Svejedno, to nije naša briga. Vrati ga tamo. Neću, dragi. Ne mogu. Zamisli da je naš sin ostao sam na svijetu. Drži se, mali. Turbulencija na vidiku. Kamo si nestao? Dobro, neka ostane tu. Znala sam da ćeš shvatiti. Samo ovu noć. A onda neka se sam pobrine za sebe. Dobro? I ne želim da druge rode saznaju za ovo. Ali... I neka mene zove tata. Tata, gle što sam ga naučio. Jel možeš ti da braca, mali? Mogu! Brže, Max, brže! Pa to sam ja namjerno! Da, 100%. Sad se šuljaj. Imam ju! Bravo, dečko moj. Pa to nije baš teško. Hehe. Imam te! Richard, leteća riba! Dostava! Imam ju. Koji ples? Sorry, pao sam s kreveta. Hajde, Max! Mislio sam da si brz! Brz? Gle što je brzina! Pa da te vidim, veliki brate! Čekam te! Za petama sam ti! Haha, ma nemoj mi reći! Pazi, sad! Richard! Ulovi me! Već smo iza drveća! Previsoko smo, previsoko! Hej, ne smijemo tako visoko! Ma daj, čega stojiš? Ajde! Jako puše! Moramo se vratiti! Kukavico, bojiš se povjetarca! Richard! Ulovio sam te! Haha, nisi ti ulovio mene, ja sam ulovio tebe! O, da! To je bio looping, krakati. Al dobro, nek ti bude. Tata nas zove. Idemo! Zašto ne možemo povesti Richarda? Mislim, nije težak. Ja bi ga mogla nositi. Daj, budi razumna, Aurora. Znala si da će doći taj dan. Ti si predivna majka. I učinila si za njega sve što si mogla. Ali znaš da on ne bi preživio let u Afriku. On mora živjeti kao vrabac. A? Evo nas! O čemu pričate? Napokon.
Okupio sam ja to. Dođi, Max. Hej, a što je sa mnom? Pa ja idem, ne? Richard, budi tu i čekaj nas, možeš? Što? Pa zašto? Zato jer sam tako rekao. Ali uvijek idemo zajedno. Da, mama. Kasnije ću ti objasniti. Časna riječ. Ali to nije fair. Max, prestani se izmotavati. Napokon. Dakle, kolege, danas je starom hrastu otpao prvi list. Došlo je vrijeme za veliku migraciju na jug. Narode, moramo migrirati prije zime. Skupit ćemo se u jato i odletjeti na veliko jezero u Afriku. Wow, Afrika. Naš put je dug i opasan, zato ćemo... Boki, Richard, Ti poznaješ tu pticu? poznaje. Pa ona mi je mama. Klaudije, možda da mi odgodimo naš put dok ti ne riješiš svoje bračne probleme? Ja nemam bračne probleme. Richarde, tvoja ti je majka, naime Aurora, trebala već prije reći... Što reći? Ti si vrabac, Richarde. I ti ne možeš na jug. Tvoje mjesto je ovdje s drugim vrapcima. Pa skoro sam ti povjerovao. Ti si uvijek bio tako dobar glumac, tata. a bogec mali. Dođi sa mnom. Moram ti nešto pokazati. Mama? Kamo idemo? Čekaj! Richard! Ti ostaješ tu, Max. Ali tata... Što sam rekao? Sastanak je gotov. Krećemo sutra u cik zore. Gdje smo to? Ovdje sam te našla. U ovom gnjezdu. Tvoji roditelji su stradali prije nego što si se ti rodio. Ne, ti si moja mama i ja idem s tobom. Richard, ti ne možeš u Afriku. Ma mogu, mama. Zbog tate, znam. Richard, slušaj me. Možda ja imam malo prekratke noge i kljun, ali to je zato što sam ja još mala roda. A jednog dana ću narasti u veliku rodu. Veliku i jaku. Vidjet ću. Čekaj. Svi ćete vidjeti. Siguran sam, ma mogu ja do Afrike. Kao da je preletiti ocean neki problem. Pa žurite, šeprtlje jedne, veliko jezero čeka! Pokazat ću ja njima. Juri roda ko raketa! Gledi tog malog! Tom brzinom za tren će biti u Africi! Znaš da se to i ja mislim. Haha! Samo sam došao pokupiti familiju i ravno u Afriku. Tata, daj mu šansu. Ne izazivaj me, sine. Rode nikad ne bi preživjele zimu, a vrapci nikad ne bi preživjeli migraciju na jug. Nikad. To su činjenice. A tata, ali on leti puno brže od mene. Vidim da me nisi razumio. Vrapci nisu stvoreni za duge pruge. Shvati to. Richard ne bi preživio put do Afrike. Ti bi to htio. Hej, društvo, doma sam. Richard, jesi dobro? Nikad bolje. Mogu na put oko svijeta. Dosta priče. Treba nam odmor. Čeka nas dug i naporan let. Jedva čekam. Jupi! Znao sam da će tako biti.
Zašto nisi sretan? Pa idemo u Afriku! Pa, valjda sam samo umoran. Idemo u krevet. Mudro. Moramo biti spremni za let. Imam pravo, ha? Laku noć, brate. Slatko sanjaj, braco mali. Afrika. Čuvaj se, Richarde. Nemamo puno vremena. Ne mogu vjerovati da to radimo. To je za njegovo dobro, Max. Dobro jutro! Zdravi, cijeli i orni za put. Pokrenimo se! Mama? Tata? Max? Pa oni su... Ne! Čekajte! Zaboravili ste mene! Čekajte me! Kao da je mrtav. Prodramaj ga. Što? Malo jače? Dobro, prodrmat ću ga. Ako ga nećeš prodrmati sam, nemoj mi zaprdavati. Znam kako se prodrmava. Sad ćeš vidjeti. Ups. Au. Ha? Tko si ti? Ja sam Olga, a ovo je moj najbolji friend Oleg. Mi smo patuljaste sove. Aha, Oleg. Jesam ja u Africi? Ha? O? Hoćeš griz? Ble. Ha, više nama. Ha. A zaš bi tebi ovo tu bila Afrika? O, migriram na jug u Afriku s ostalim rodama. Bar sam tako mislila. Da, čula sam ga, Oleg. Slušaj, tebi nije jasno da ti nisi niti R od neke rode, ha? Nemaš pojma. Moj tata je lider našeg jata. Malo si je mali zabrio. Ma molim te, Oleg, a zašto onda nije sa svojim jatom? Tata ne vjeruje u mene. Misli da sam nesposoban. Kužim. Pa, ako nisi poželjan, bolje da se sam makneš. Jel da, Oleg? Ne! Ja pripadam svom jatu. Stići ću ja njih. Stići ću ja njih i dokazat ću tati da sam prava roda. Ti si malo puko. Ja puko? Dobro, zabavljaj se ti sa svojim kao frendom. A ja idem naći svoju familiju. Halo, stani malo!
Jug ti je tamo. Hvala, ali mi, Rode, dobro znamo gdje je jug. Okej, onda sretan put. Jesi ti ikad vidio luđu pticu? Kako to misliš isti mi? Da ja nisam Roda, svašta. Okej, otišli su na jug, a jug je tamo. Ne. Jug je tamo. Ili možda tamo? Mama, tata. Hej, dečko! Iznenađenje. Ovo nije dobro, nije dobro. Što hoće od mene? Krilca! Za nama, ako ti je život... Vidim vas, Sad ću te! Olga! Vidim te! Pomoć! Ne buš! Brzo, daj ih neće dugo zadržati! Daj se genij! Špricate nam! I što sad? Svjetlo! Idemo bliže onom tamo svjetlu! Letim! Ma ne tako blizu! Hej, vampiri! Što ti je? Pustite nas! Ej, pusti me! Jeste možda za vrapčija krilca? Rodina, ludo solo! Zbil sam se zub! Koja fora! Makar... Nije mi uopće trebala pomoć. Da. Vidiš, Oleg, to mi je hvala što sam ga spasila. Frajer se može sam brinuti za sebe. Idemo se mi dočepat nekog miša. Olga, čekaj! Olga? Aha, još si tu. Mi smo mislili da si već u Africi. Čuj, baš sam si mislio, kako mi, Rode, nismo noćne ptice, a ti vidiš u mraku, možda bi me ipak ti mogla voditi, ha? Ali samo do zore. A šta mi tebi izgledamo ko ptić siterice? Nema šans. Ne, Oleg, nemoj me ništa tako gledati. Idemo doma. Joj, ne, ti uvijek moraš biti dobra vila. Mislim, dobro. Jupi, Olga! Zapali Olegu, to radim zbog njega. Ajde, vraborodac. Inače, ja sam Richard. Uopće ne želi razgovarati s nama. Prebolje će on to. A i za Richarda je to bilo najbolje. Nadam se da je dobro. Nemoj se brinuti. Siguran sam da je već sa nekakvim svojim vrapcima. Ha? Što je to? Gdje smo mi to? Što
Što je to sad? Nemoj mi se smijeti. Hej, Olga! Nisam debela. Olga! Probudi se! Diše. Ma dobro. Dobra je. Što je za doručak? Što je to bilo? Šta, nikad nisi vidio čupavi hračak? Malo perja, malo dlake, bolje da ne znaš. Što mi radimo na ovoj stvari? Ja pripadam nebu. Oprosti, a tko je ono zaspao usred neba? Ja... Točno tako. Stoga oladi, malac. Ovo čudo će nam zašparati najmanje 3 dana leta. O da? A gdje mi je onda obitelj? Ako baš želiš znati, O čemu ti to pričaš? samo kažem. Nisu mi uopće slični. Wow. Tebi je sova frendica. Kakva frendica? Što? Haj, nisam te još nikad vidjela. Jedna hrpa turista je posijela ove grickalice. Jeste gladni? Ja ne jedem smeće. Ja lovim ribe. Ako niko neće... A što ćeš ti u Francuskoj? On vam ide na jug, traži svoje jato. Ali mi ne migriramo. Kakav si ti to vrabac? Ja sam Roda. Wow. Ne znam šta mu je danas, ali inače je okej. Jadne curke, a samo su se htjele družit. Ne hvala. Dosadne su kočića. Pa vrapci su, to vam je u krvi. A možemo malo o mojoj obitelji? Možda su nam već pred nosom. A tko je sad dosadan kočičak? Jel da, Oleg? Evo ga! Našla si! To, Olga, to! Čekaj, to ipak nije to. Was? Mein Hamburger odletila. Što to radiš? Krasno, baš krasno, Olga. Moja obitelj je tu negdje iza ugla, a ti si se bacila na klopu. A čuj, Oleg, ko prvi njegova divojka? Leute! Krasno, onda ostani tu. Ali, Oleg, sve te delicije! Dobro, idem, evo. Hej, dečki, hej, čujte, Jeste li vidjeli jasto? Au, što je to bilo? Jedan vrabac me upravo probao hakirat. Fail, okej. Ja sam Roda, kužiš? Prema Google, bom nisi. Halo, ima tu koga? I šta ima? Opaljeni ptići mozgovi. Samo gubim vrijeme. Čekaj, mislim da sam skužila štos. Ding. Ma nema tu šta biti opasno, Oleg, ti moraš samo Olga? Osjećam se tako... umrežena. OMG! Online sova! Olga? Mogu ti dodati kofenda? Ja. Naravno! Wow! Imam već 6 requestova! Ovo je ludo, Oleg! Pitaj ih, Olga. Evo, budem! Ste vidjeli negdje jato? Roda? Ne? Možda ih je netko drugi vidio. Provjerit ću. Aha, friend jednog mog friendovog frenda kojeg sam baš blokirao. Stalker! Veli da je uočio Rode na putu za Gibraltar. Gibraltar! Kako možemo do tamo? Najkraća ruta ili ruža vjetrova? Nema veze. Šaljem Olgi koordinate. To, idemo!
Olga? Nek malo pričeka, Oleg, upravo si popunjavam profil. Hajde, Olga, sad si ti lider! A tek sam je upoznao. Dating sajtovi. Like! Kikioče čelični kreker i to je sve što ćeš dobit dok mi ne dovedeš goste. Pjevaj, Kiki, pjevaj kao da ti život ovisi o tome. A to je i fakat. Samo troši zrak. Ja idem van! Večeras idem van! Danas moj je dan! To sam novi lekija! To je jeftino smeće. Ako se ne sabereš, zovem mačku! Mon Dieu! Sanremo festival počinje sutra! Pažnja! Stiže ekspres za Sanremo. Polazak je odmah nakon moje akcije. Čekajte mene! Moram van iz ovog zatvora! Nesalomljivi krekeru, ti si mi jedina nada! O ne! Sudbo kleta! OMG! Vjerujem koliko već frendova imam! Onda kako je od Gibraltara? Zalutali smo, priznaj. Ma ne, nismo! Sad ću ti pokazati. Zahvaljujući online karti imam pogled na sve. I to iz ptičje perspektive. Gle, našli smo te tu. A ti bi htio doći tu. Afrika. Totalno. Zahvaljujući Olegu i meni, mi smo skoro već tu. Ali tvoje rode su, nažalost, već na Gibraltaru. Naime, tu. Poprilično zahtjevno za nas. I? Kak ne kužiš? Treba će nam tjedan dana. To je nemoguće. Vodila si me krivim putem. Wow! Nije stvar u krivom putu. Mi nismo tako brzi ko rode. A znaš zašto? Jer mi nismo rode. U tome je problem. Ti nisi roda. Ti me usporavaš. Pošizit ću od ovog malog. Mogu se ti brže podu do Gibraltara. Ovo je moja šans. Madame, monsieur, trebate assistance? Ha? Ah, mon Dieu, lovac i njegova lovina. Tražite Gibraltar? Ja sam Richard, a ovo je Olga. I? Da, Olga i Oleg. Quoi? Ah, mais oui, igramo se skrivača. Skrivača? Mi? Samo se Riki igra i to da je roda. Jasno da je roda. Uzvišena poza. Magnifique, elegance. Konačno netko tko zna što priča. A tko si pak ti? Pardonnez-moi, Kiki la papagaye, disco star fantastique, ambassadeur de Vrapče, extérieur professeur Bla, bla, bla. Nehodite sam čuo vašu petit prepirku, Aline me frke. Ja ću vas odvesti do Gibraltara, baš sam se tamo uputio. Zar to nije magnifik slučajnost? A što će papagaj u kavezu na Gibraltaru? Ja imam tamo angažman. Dobrodošlica pticama migrantima na Gibraltarski festival. Oslobodite me. I uskočit ćemo u vlak, brže nego veliš keks. A što je vlak? Voilà. Skoro
popio svoju kavicu, pa molim vas požurite na vlak. Oh no! Što je? Požurimo! Rekao je da vlak za Gibraltar kreće odmah sad. Ti znaš ljudski? Nakon bilijun sati karaoka i ti bi, ma petite šušu. Baš nas zanima koje još atrakcije skrivaš u tom periju. Ma daj, Olga, Kiki treba našu pomoć. Merci, tout olé, brava, ali obazrivo. Rekao sam, obazrivo! U čemu je problem? Pa patim od visina fobije! Pomoć! O, čovječe. Jesam mrtav? Ne još. Olga, vadi ga odavde. Neću si valjda prljat krila, a ti ga vadi. Gubite se! Ima... Mon Dieu, kuda me to nosite? Daj se zgasi malo. Koja se to ptica boji leta? Letenje je za raju. Ja sam disco star. Pusti me, ti bezdušna harpijo. Aha, okej. Ma bravo. Pa sam je tražio. Samo leti, pa ti si ptica. Mogu! Raširi krila. Za San Remo kreće sa 150... Vlak odlazi? Katastrofe! Ne! Umirem u slobodnom padu! Ali pak ne! Ali pak ne! Tulipani! Sad ću još dobiti ptičju gripu! Pomoć! Oh no! Oh no! Što? Naš vlak je ono tamo! Ukrcaj za San Remo! Gibraltar, evo nas! Tata, ne možemo dalje! Svima treba odmor! Ne, držimo se zadane rute. Pa možemo bar letiti malo niže! Ne, drži se naše formacije. Ostanite zajedno, svi! Ne zaostajte! Ali tata! Max, što sam rekao? I kad sam se probudio, vidio sam da me moja obitelj napustila. Daj meni tako dramatična životna priča. Uvijek sam maštao kako ću se izbaviti iz te šabokrećine i postati disco star. Ljubljene, obožavan. Ja idem van! Večeras idem van! Danas moj! A što je to disko uopće? Jel to neka vrsta bacanja fora da zapanjiš curu? A oui, ma chérie, ali sumnjam da se to tiče i tebe. Hej! Nema veze. Znam ja da sam debela i ružna. A nije te mama učila da se zrihtaš? Recimo samo da me familija nije baš doživljavala. Ali malo šminke i gela za perje. Što ne vidiš da sam užasno debela? Vidio sam ja i deblje na National Geographic. Ali ne i patuljaste sove. Mon Dieu, to ne. Nigdje se ne uklapam. To mi je poznato. Nije. Doslovno se nisam uklapala. Već u gnjezdu. Patuljaste sove su siđušne, a neko ja, Jumbo. Patuljasti Jumbo? Pa to je isto kao patuljasti hipo.
uopće nisu šljivile. Nisam nikad imala ni jednog jedinog frenda. A onda sam srela Olega. Ti si uvijek bio pored mene. I ja tebe, Oleg. Pardon, kako da ti to kažem, ma chérie, ako neko postoji, moraš ga vidjeti. Pardon, ali to mi se čini normal. Pusti nas na miru! No krasno. Ko? Ma sve je okej, Olga. Znam kako ti je. Dragi putnici, prigušit ćemo svjetla i želimo vam laku noć. U Sanremu stižemo u zoru. Rekao je da za doručak imamo besplatne ćevape, a u računat je i WC. Želim nam slatke snove. Bon nuit. Dođi. Nasloni se na mene, ako hoćeš. Još samo malo. Oui, laku noć, srčeka. Zaboravi na savjest, samo idi. Jeftini sam od plastične štikle na sniženju. Ali kad zvijezda nešto mora učiniti, to mora učiniti. Što ta imao kofer u glavi? Kiki, moramo... Kiki? Ptičurine! Iš! Iš, ptičurine! Kiki? Kiki! Gdje si? Zaboravi ga! Izađemo samo iz... ovoga. E pa, ako si ti vidio izlog, Oleg, zašto me onda nisi upozorio? Wow! Mjesta za sobu! Mislici, želim studare. Mislici mi da trebate pomoć od nekoga kao Don Corleone, si? Pa, ja... Ti, ovaj tvoj piccolo mene iznenadila. Molto opasan ovaj grad. Vi trebate uno zaštitar da čuva vas. Da vi ne naletite na neka molto opasna ptica. Eccolo, mi budemo vas zaštitar. Za malo para, naturalmente, da vi možete uživati u Sanremo. Što? Sanremo? Misliš Gibraltar? Scusi, Gibraltar. Piccolo, misli da je ovo Gibraltar. Ti si u bellissimo Sanremo, Italija. Što? A nisi niti se malo čuda nas govor, a? Onda gdje je Afrika? Afrika? Ha! Tamo lontano, preko mare. Ne. Nemoj ni slučajno letiti tamo jer će splivati među ribicama. Taj krišavi splektar nas je upropastio! Misliš na papagala? Vidio sam ga kako trči. Je pitao kako da dođe do festivala Sanremo. Una čudna Što? Iskoristio nas je! Mi se čini da su vas dobro preveslali, bambini. Hej! Richard! Kuš. Čekaj! Kamo sad ideš?
Pa zašto je to Kiki učinio? Kako ću sada stići svoju obitelj? Ne, Oleg, začepi. Moram malom otvorit oči. Slušaj me, Richard, možda ti je ovo pouka. Uvalio si se u sve ovo jer nećeš prihvatiti tko ti zapravo jesi. Pa ja jesam već bolestan od te teme. Dobro, dosta o tome. Oleg, reci mu. Kad bi Oleg uopće postojao. Nemoj ga vrijeđati, vrabac. Oleg je samo u tvojoj glavi. Kužiš, on ne postoji. Baš krasno. Moj tata imao pravo. Rode se moraju družiti s rodama. Nisam trebao ići za tobom. Dobro, idi, ostavi me. Ne trebam te, ne trebam nikog. Ne, Oleg. Ne idem za njim. Ne, napuhavaj se ti koliko god hoćeš. Za kog ti uopće navijaš? Ne, ti slušaj, gospod Dobričina. Tko me uopće u ovo sve uvalio, ha? Samo mi upropaštava život. Bolje da te nisam srela. Oleg! Oleg! Gdje si sad? Oleg! Qu'est-ce que c'est? Oh là là, slatki okus zvijezda estrade! Grand Prix! Evo mi tu sam! Mon Dieu, kako glupo mjesto za jedan kib! Tutte pizze pjevice na Crop Festivala sa Sanremo! Zašto svi ptići eventi moraju biti tako visoko? Registrazione! Ode registrazione Pizza Pjevica Festival! It's showtime! Pa netko mora znati kako se doći do Afrike. Rode! Halo? Halo? Ima koga doma? Nema nikoga. Oni su sigurno već u Africi. Oleg! Gdje si? Oprosti! Vrati se! Post! Čar! Dečki, možete mi pomoć? Tražim mog Olega, izgubila sam ga! I Richarda! Ma sve svoje frendove! Jesi ti? Ona luda sova za koju smo čuli. Ona koja lovi vrapca, koji misli da je Roda? Da! To sam ja! Osim ono luda. Aha, a na ono luda se samo furaš. Plugin. Si, imamo sirokopojasnu vezu. Okej, ali samo na tren. Možda je netko vidio moje frendove. Široko pojasna. Pa to je baš za mene. Bene. Dobro, idemo sad naći Olega. OMG! Requestalo me 3012 frendova! Mia cara, imaš nešto protiv da ti ja budem prvi? Da, ja drugi. Pa da! Sve vas hoće! Koliko frendova odjednom! To je to. Magic moment. Da barem imam prijatelje koji bi mi klicali. C'est moi. The show must go on. Pičica cvrkuta slatka, najveličanstvenija, kod uzima dah, predivna, kako? Quoi? No, ja sam. Samo zvijezde! Pa to ja jesam? Oh, pardon, ali Emily... Mille grazie, mille!
Ali to je moj hit! Ja idem van, večeras idem van, danas moj je dan. To sam neka nova ja i zato idem van. Ma, mogu ja to. Moj je dan, ja idem van, večeras idem van, danas moj je dan. Ja idem van, večeras idem van, danas moj je dan. Attenzione, attenzione! Trajekta za tur iz Afrika, bez 12. Ukrcavanje podzimlje. Pozorite! Trajekt za Afriku. Moj brat znova pun potonuje na dno. Au revoir, srećo. Bonjour, tristesse. Pronto, pronto nas tiene! Uno vrabac hoće volare preko mare u Afrika! Ma to je totalmente ludo! Andiamo! Richard? Moram ga zaustaviti! Ne mogu! Ali on me treba! Dolazi! Kiki! Oh mon Dieu! Oh, de régisseur Richard! Bravo, prosim, malo. Olga? Si ti si šla s uma, Olga, pa što to radiš? Zapunjavam si virtualnu farmu. Basta, ili ću te blokirati. Zbrčkani! Glupi papagaj! Ripost! Stupi da stasi tautinio! Ajmo naći drugi hotspot, brzo! Dislajke! Olga, Richard treba našu pomoć! Ti! Da vjerujem tebi! Već si me prevario! Ti! Gadni! Pokvareni! Manipulant! I jedan! Richard misli da može preletjeti ocean, ali znaš da on to ne može. Moramo ga zaustaviti! Napustio me baš kao i Oleg! Fučka mi se! Pa prijatelji ste. Richard te treba, ma chérie. Pa počupat ću ti svo perje ako je to opet neki tvoj trik. Pojedi me živoga ako hoćeš, samo požuri. Ale! Imam te! Čujče, bome si težak za jednog papagaja. To mi kaže patuljasta sova. Skočiti u mare! Skaci, volare! Na ove valove, uno imbecile! A kladim se, u trio rade da će pljas! Volare, volare! Skaci, avanti! Richard! Vidite da imam posla? Ne, Richard, poginut ćeš! Prosti mi, mon ami. Znam da sam bio odvratan, ali kajem se. Časna riječ, da mi priliku. Ajde! Već sam izgubila Olega. Ne mogu sad i tebe. Postoji bezopasni put za Afriku. Trajekt. To je kao vlak koji vozi po vodi. Ne, ja sam Roda i ponašat ću se kao Roda. Richard! Fonte
Fantastik! Vidimo se iznad duge, dečki! Kladim se u sve Skarpina, zeleni plas prvi! Širi krila! Mogu, ne mogu! Stižem ja! Bravissimo! Plazzai, caro mio! Ispoli! Idemo dolje ili gore? Znat ćemo ako se utopimo! To je čudesno! Magnifique! To definitivno ide u moj memoar! Nevjerojatno! Ne, Oleg? Afrika, evo Oh mon Dieu, Repatica! Brzo, zaželite nešto? To nije repatica! I definitivno, ne ono što sam poželio! Jak, vrapcu, prekini igricu, nešto je na radaru. Tamo je! Olga! Spasit ćemo te, mon amour! Moramo se nekom spustiti! Na sredinu oceana! Što je to? To je kruzir! Sinkronizirano klimanje! Olga! Ma chérie! Non! Olga! Ajde, ustavi! Znam što treba. Umjetno disanje. Nagledao sam se ja toga. Ajde, Olga! Hajde! Kasno. Ne. Oleg, molim te, možeš joj pomoći. Za sve sam ja kriv. Oprosti. Vrati je u život. Trebate više nego ikada. Oleg, to
to si ti. To! Živa si! To mi je najlepší dar, koji sam ikad dobio. I ti si meni falio. Oui, ça c'est la vie. Priuštite si luksuzni spa u paketu saune na akciji, dok se približavamo... Ne biste nikad pogodili kud ide ovaj brod. Afrika! Napokon ćeš biti sa svojim rodama, momci. Svojim rodama. Claude je imao pravo. I vi svi. Ja nisam roda. Nikad neću ni biti. Ja sam samo vrabac. Ti ih jako voliš, ha? Te rode. Onda ćemo mi njima pokazati ko je Richard. Ali što ako me ne žele? Pa to ćemo morati vidjeti. Sigurna si? Ili ću te ja posvojiti. To je bio dvostruki aksel, kak bi Milka rekla. Dođi, rajska ptico. Idemo si naći mjesto za spavanac. Bien. Ej, možda imaju disko na toj kadi. Rode, pripremite se za slijetanje. Odmorit ćemo se dok ne popusti vrućina. Kako dražestan kostur. Ali, lani je ovdje bila voda. Još nikad nisam pogriješio. A korito je presušilo. Ljudi su opet sagradili još jednu svoju glupu branu. A ja znam da su tu u blizini još neke bare. I mogu vam pokazati ako hoćete. Gospodine, hvala. Ali nije nam potrebna pomoć. A jel? Dobro. Rode. Ja idem potražiti vodu. Ne tumarajte okolo. Zašto nisi prihvatio njegovu pomoć? Pa bio je ljubazan. Našem jatu ne treba ničija pomoć. Ja znam što radim. Da, to je očito. Kako to razgovaraš sa mnom, Max? Dosta, može? Ja sam tu jedini razuman i dobro znam što je najbolje za sve nas. Za sve nas? Stvarno? Čak i za mog malog brata? Ništa ne shvaćaš. Max! Ostani u jatu. Idi za njim. Max! Baš je zločest. Grozan je. Mrzim te! Halo? Tko je tamo? Max! Sine! Pa mi smo u tangeru! Afrika! Živa vatra! Bebe! Kojim putem do Velikog jezera, Olga? Da vidimo. Richard, ti si onaj vrabac kaj misli da je roda. Imamo dobre vijesti za tebe. I to ti je tu blizu. Inbox, totalna njefrka. Ko nekaj u vezi s liderovim sinom. Faks? Max! Da, taj. Nestao je bez traga u pustinji. U pustinji? Moram odmah tamo. A da ga mi povedemo, ljubavi. Daleko. Kaj si offline? Napal te virus?
Hajde, idemo brzo. Moramo mu pomoći, ribica. Hej, pa uopće nije loše biti offline. Daj doći, ljubica moja. Nema šanse, pa da propustim personality kviz. Vjeruj mi, ne smiješ propustiti ovo. Svetak. Realno. Idemo onda u tu pustinju. Lajka, olala, ode moj godišnji. Da sam bah ponio očale sa sunce. Max! Ne mogu ući. Zašto me samo nije poslušao kad sam... Što ćemo sada? Ne znam, Aurora, jednostavno... Richard? Kako je to moguće? Mama, što se dogodilo Maxu? Pobjegao je, malo prije, a njegovi tragovi vode prema onoj špilji. Sve sam pokušao, ali ne mogu ući. To nije dobro. To uopće nije dobro. Ta špilja je jazbina mednog jazavca. Medni jazavac mi ne zvuči tako opasno, ha? Da, ja idem spasiti Maxa. No. Medni jazavac je najokrutnija zvjer. Poželiš si smrt instantane? Ma daj, a kako ti to znaš? To je u osnovnom paketu. Okej, ja ulazim. Ne, to je preopasno za tebe. Nemamo drugog izbora, pa vi rode ne možete kroz tu rupu. Mi idemo s tobom. Pokazat ćemo mi tom jazavcu. Hoćemo, Kiki? Hoćemo, Kiki? Zašto misliš da ja čeznem za tom kamikaze misijom? Zato što si nas prevario, pa te je sad sram. Da, računajte na nas. Richard! Šta? Čuvaj se. Molim te. Ja ću čuvati ulaz. Mon Dieu, to će biti frka. A ja dobro znam što je frka. Frka mi je krasno ime. Ja sam Disco Lover, a ne Terminator. Mora biti tu negdje. Dobro, onda mi idemo tamo. Dobro. Pomalo je zovito. Je li to Max? Tebi to izgleda kao ptičje kosti. Otkud ja znam? Ja sam vegan. Ali ja nisam. Imaj to na umu. Čujte, još uvijek niko nije razmotrio moj plan za bijeg. Svatko jedan prolaz, ali budite tiši, okej? To se tiče tebe, kričavi. U svoj prolaz. A možemo bar kamen, škara i papir? Treseš s repom. Moja lešina će biti pravi u kasove špilje. Manje. Max. Fino hrskavo, a iznutra ko putar. Max! Max! Je li dobro? Ustani, Max. Braco mali, kako si dospio ovamo? Moramo te izvući odavde. Gdje je Kiki?
Magnifik, kemijsko čišćenje će me koštati astronomski. Vidim duplo, troduplo, stroduplo! Spašavaj život! Spašavaj život! To je on! Pardonnez-moi. Bravo. Tu je izlaz. Kojim prolazom? Ovaj mi se čini dobar. Kiki! Prezgodan sam da umrem. Monsieur Maniasvalt! To su novine, Kija! Zato idem van, da sebe svijetu dam, da uljepšam tebi dan, jer sad je pravi čas da stisnem gas. Briga nas ne more, plesimo do zore, i sad je vrijeme tako zvijezda blistem ja. Zato večeras idem ja, idem... Olga, Kiki, izvedite Maksa! Što će biti s tobom? Brzo! Oh mon Dieu! Slijepa ulica. Postojati i neki drugi ulaz. Tata, mama, tu smo! Tu kopajte! Sine! Tako mi je žao. Tata, Richard je još u špilji. Richarde, izađi brzo! Da ga nisi ni pipnula! Urušava se! Oh, tu sam, medni jazo. Hoćeš finog vrapčića? Richard, gdje je on? Richard! Izađi! Vidiš ga ti, Oleg? O, ne. Vidiš li ti isto što i ja? Quoi? Richard! To je Richard! Što je? U pravi čas, braco mali. To se zove atraktivan upad na scenu. Više te nikad neću ostaviti. Kako si uopće uspio doći? Slušajte svi! Ovo su moji prijatelji Olga i Kiki. I Oleg. Ne bi bio ovdje da nije bilo njih.
Enchanté! Bila nam je čast. Ne, Oleg? Dugujem ti ispriku, Richarde. Trebao sam vjerovati u tebe. Vrabac ili roda, ti si moj sin. Sad sam i ja dio obitelji. Nitko ponosniji od mene. A sada, Veliko jezero. Richarde, sad si ti lider. Stvarno? Ja? Kad si spreman, daj nam znak. Richard, jug ti je tamo. Za mnom! Čekajte nas! Svi za Richardom! Hajde sad svi, držite formaciju! Braco mali, jesi ti možda išao u teretanu? Wow, to mora da je to. Da! Veliko jezero! Mon Dieu, to ja zovem resort de luxe! Hvala ti, Oleg. Ne bi to sve izdržala bez tebe. Uspjeli smo. Zbilja smo uspjeli! Everyone, we're not alone, together we are strong. Everyone, we're coming home, we're coming home. It's not a tremor storm, it's not a chicken walk, it's just the way we are. Together we fly far. Come and think about the places that you've been. The tears you shed, the fears you've loved, the friends who loved you in. In sunshine and rain, you never let the pain never let you take you down. And now your dreams are found. We're coming home. Nobody can keep us down. We're coming home. We can make it, we can fly, we can hold our head high. And all the way that we sing, we're coming home. Nobody can keep us down. We're coming home. We can make it, we can fly. Put our wings up in the sky. And all the way that we sing. Everyone we're not alone, come and hit the road. Everyone we're coming home, we're coming home. We made it through the storm, and now we're feel reborn. This is a brand new start. We'll never be apart. We're coming home. We're coming home, baby. Nobody can keep us down. Nobody. No. We're coming home. We can make it. We can fly. We can hold our head high. And all the way that we sing. And all the way that we sing. And all the way that we sing. We can make it, we can fly, stretch our wings up in the sky, and all the way that we sing. All you do, just let it fade away, just let it fade away. You never knew that you could feel this, you could feel this way. Deep in your heart, you hear a voice that says, you can fly, you can fly, you can fly. Yeah.
cold our lips just let them fade away. Whoever knew that we could feel this way? To give our hearts we hear a voice. It says we will fly. We're coming home. We're coming home, baby. Nobody can keep us down. Nobody. We're coming home. We will make it. We will fly. We will hold our head high. And know the way.